Ta boleh ulota amat sudah perahon. Jadi semua ni mamang nama lo nami. Di bagasa pernakok ni matanya reon nunga sahak be inong nahu haulong yamin nong sorma teo di fogunya laman. Di hamin sudah nasuhut apa lalu mau pinaparna. Di nalaw memulai ulau di fogunya laman. Nabudari nunga dibuka be ulau tahun di tongan di bagas. Jelas nari na mga lanjut tumak warna di fogunya laman. Amang nama lo namanya sama Dr. Hami. Dibaga seperti kiano barang nasongo dia biasa marmula na uli marmuna ladengkan. Di Hami salihu na di tinading ni ina tuon. Songono matawai. Unang be adok kamu disi namar holang songono putian non. Rohalak Jawa dan kita dahamuna. Malora tamuna bagak dono de bereng Jawai. Berarti halakot dono bertino dohoninna. Ipinangido tu hita hot tormat. Nabudari nunga adong dihita namar si sesadosa si baru puas si baru bakara molong puas saya sudah marah balitang pagabe tu modal hosita doan horas jelagabe hita saluhuna dipurian ni natau molo olo hita mar sepololoan dos roha gabe atong songanema dihamamang namalo nami asa marmula na dengam mula benauli asa badawang maso dihami kodang mula-mula. Tema di hawan ngamalon menung ay kobe mula-mulai ang iya mamarmula sa tulaw di baga sa tikyo di bartuan ni nang namin ang sorma tuon jupa di hami di akana martino doh di akana marangi songono dok na tua balitang pagawe ti modal hosita duan horas talaga be hami di pudian nang namin sila takas sabi mars pololoan asa sa juru mula-mula sa juru mula topan ng adibe ko kodang mula-mula ba di hami kodang sopa dapat to naman. Debatasi jadi honna sana dong isu songone mang doh tu situan na torop na liat na lulu ati boha adong ano na kapangalahon nami pangalakka pa mereng nami na berlebih hurang na taring-taring sada tinggal dua tu julu tu pun sama pangape di baronan nasi tak matebur songo parawi ni na hurang malo asa saha songone dokon na tua-tua asa galagala si telu berdagul-dagul amat debatama doh situan na torop sudah mata tong saya mangabul-abul jadi di sopi mang namalo nami asa liat pangkabil liat perhorasan di hami salihu na tinaring ninong namin ang sa rumatuan may damang di hami godang liat-liat.
Dia nang nama yang dia madia panggabian dia perharasa di hami saluhu na tinading na palalumu di bonani hasuhuton. Asa jupang di hami songana dokonen na tua-tua. Asa tapulan di sebagai ding tua di atas sipat ding-dingan. Horas jalaga bi hami saluhu na tinading na tua-tua jelas akas. Bada doh todi sai marsi pairing-iringan. Di bagasa tikiop yamang. Di nalam marsi pasarat dami hami. Dia kahami na martino dohon. Doh dia akan namardonga sebutuha dia akan namarhaha maranggi. Di bagasa pertuan inong namin ang sarumatuon asa marsisi usuka kami hita parjolo sehali tubona ni hasuhuton nunga taboto na budari songot dia hita parjolo romani na sidada nunga ala jadi bay maamang godang na di pardalanan Yesus di joloku asa marsisi usuka kami. Nami maulate madio bunga di beko dang siuki jalong amar sisuka kami ati bu hadis kiarin ak salfu de nang mar salfu nak kapangalaho pa bena do dia kapakatayon sai purpur tua logo mesalhuna jupa madi hami dia kana martino dohot dia akan amar babauda songone do na tua si borupus masih bawa kara puas mai salhuna sai madi hami suada gawe majalah horas jadi sonari pe hupasa maja partikiano tuhamuna borunami bere doho ibewera ni sabona ni hasuhuton ala nunga sikok di hame dia kana martino doho marba bauda suang sonya marha marangin na umar sipasi suka mar sipasorat dame hupasa ta patikan to hamona baru nami dia mu hula nami hame piatong akka boru helamuna do takka bebere muna alang nunga tung masalah roha nami mamer kamuna nunga mar sipasor dame amuna ala ni hame piakka parkeleng muna naing maro manroba amuna raja nula nami song katane netu tua binangis telu inna telu merdagul dagul bol tungado ngaka nahurang dihami ka pergeleng muna saya tuhat tama na mga bulabul alani ditikyon rupang ido hami ma neng Roma hami marsoba to raja ni ula nami aka bolo atungado ngaka hurangan nami daka boru doka elana doka pergelengon na naing dison na songonima pengiduan nami pamurumuna molate naroala songonima amang parmusik nami
Baima musik na partusi neng mani ni mahami tu raja ni hula-hula nami. Debata anggi masih torok marakana si torok di bulungna torok hula-hula na song-songone manang doho raja ni pamoronna di bagas setikyo pesongone dokone na tua-tua molo mangarahu ke makar hari molo magjalo ke mangalian dan mungkin raja ni hula-hula holat di atas permainan jala di bagas setikyo piala nongro raja ni pamoronna memene undu kami hami petotu sehalikon berhak malau mana benawi manang mangulos-ulos inasida amang namalo nami Dina laborhat mahami mana benabe raja ni pamoron namyon. Bahan makondang na ikut Yesus do ngaku.
di bagasan tikyon niatung masayasi doro ala sirang daging sia daging mudar sia mudar di nong nahu haholong ihamion alai mula sa pinikira mo sa di persaur matuaw ni nong namyon dang piga besi rukas sangan na tumabar banana dang piga zolma besa akan na sinaka ni rohana mula mangihuto na sa diri nang sungoniak karaja na tua-tua mula na sinaka ni rohani na tua-tua naman nunga saha imana marnini doho marnono alani naman ang namalaw nami marepas na mahami mangibasin na tua-tua namyon dakse hola narsa bedi hami ang jupang ditinaring na sa luhu na songon na dokon na tua-tua asa silas ni rohaima totong ro di hami sudah na tinaring na atong alani ba masakodang ni marnini marnono asa hoy pasi hami na tua-tua nami sahala rajaho naman asa roh kasahala itu hami sudah pinaparna. Kini nganu ngasang aron ayo ngasang nang ro alay na sa hutola do ipe di hamuna raja na manggor namin na baro namin bere namin upasaha matikyo to hamu lamang ebasin at tulang mo na upong mo na minagos roha namin di nakanawarha hamarang gimartinudo do boro bere namin law si pulon namin ma doktor namin asabe damang masongon na do kana tuwa tinahol mulet tiyo binat pangwata basi tiyo los pa ape hatu hasahatan sada dua talu hora dia mang perguat cinami ala nunga sa kami sa lusan ison ban majo amang godang lihat di asam mga lihat hami mula gabi jala horas di bagas sa tikyon jalaban mamu sa tupadua na ima sa kon lihat gabi jala horas
Sidoli. Rodo hami aka aparam ima pinoparnya punta tukane bos-bos buru bere dohot ibe bere suang soni nang donga marpadata markasi hotang tung songoni pe anon na boy tarabai kami maradopon hamuna apara Sidoli nami ima di parsaur matuani datu tahun balas semarohani aparaku doa kada inang ima songon na hubwa kami poraspir na tapasatami tu hamuna hasuhuton balas marohani badan muna las marohani to dimuna ima sidonon nami tu hamuna apara nami hasuhuton Tang pola manuk kubera hami alana takasdo mulai di barujung datu tuon mengarap pak kita mengadu padopi. Jadi tang pola manuk kube hami di son di ulaota di bagas sadarion. Alai di son papotongan nami ma amanti haroro nami terlumubi ma do ngambar badan na di hutaon do narosian siuleu nungasada hami di son dohot akaburu bebere. Jadi di haroro nami di son tersongon napasahaton turut berduka cita di parujung dina tuan anggiak ma di saluhna keluarga besar natinading dina tuan tupinoparna sai makko pasu-pasulas niroha ma di akapulianna marhite-hite di ulaun na tapatupa di bagas sadarion marhite ma di hamuna amang uda dong apapadan adong di son hubungan hami sautik pangurupi di ulauta sebagai sadarion son hatanya betua-tua na perjoma dokon tasongon dia ni perkusi tungotik sosadia penon na terbuah kami son hatanami saluna pai marita bayan non dohon naimon gabe asing mau tusira tonggi mau tugula pai na marite ulauta sadarion jadi tung songoni pejo sotik hata sian hami bang sianiba pasak majonguse tua manguda atau nak satabe manguda majo songoni matutu dihamu dongas sepada nami gabi mang gabi hami rodo dongas sepada muna dison siapa parannya pungta si raja uluan si gudang ulu suang songoni do buru bere ibe bere ima di hasar matuaon ni dainangon sabil kami marsisiukan huhu pasahaton akaboros pirnami tubonani hasuhuton bay mau manggodang na say solho tu silang mi bay namang
sata kasita bohak la maniu nasida amang pada juhud las mangihu maho di sabar mangihuti upasingot tami tu abang namalo nami kami bonani asu to la maniu doa tubuh nami doa amar pada nami nang boru be ibere nami ala di tanah dairi do ulonot bai jo amang kodang na arang-arang dairi. terbaik kami bonani hasuton di pasar matuan ni inata nong jumalon martang yang mahmud amat tadebata anggia di pudian ni inata nong sarmatuan asa jupa kabinani ula sinur rafinaan horas di hasil maun di bonani hasuton songane ma pinasa tuita di ngomar fadan donga tubuh nami boru bere nang roh ibeber selhuna jadi bohamadus marohatta gawe amang namalo nami nungados rohan nami nomor donga tubuh donga marfadan nunga sikopan nami maulad nami songane ada tua tinahum wal tiyo binat pang tabay masih tiyo-tiyo la sapeh mamang tuha sahatan.